All right, good morning to you. Thank you so much, Roland. Good morning, and you're welcome to our very special segment on TV3 New Day, which we call Community Manifesto. On Community Manifesto, we carry our cameras and we go live to the communities to interact with the people who live in the communities to find out exactly what considerations they will make going into the 2024 general elections. So far, we've covered a good number of constituencies in the Greater Accra region. And to all of you who are sending calls to us to come to other regions, Volta, the Ashanti region, Central region, and so on, we promise we are going to be visiting you very soon. But this morning, we're coming to you live from the Krowor constituency. And this constituency houses the Nungua Secondary School, a very popular secondary school in this district. Very bustling markets. A lot of economic activity happens here. It has a large and young community. The people in this community are largely middle to low income, and it's one of the constituencies which is key for the Greater Accra region going into the 2024 general elections. Like we do in every constituency when we visit, we allow the people who live here to talk to us and tell us the real facts on the ground. How have things been over the last 4 to 8 years? What are the developments that they have seen in terms of infrastructure, social and economic well-being of the people who live here, education, healthcare, and so on? And what are the things they'll consider going into the elections come December 2024? So we're just going to begin and speak to some of the key members of the community, and then we'll have an open mic session where everyone here can participate. So if you're watching us live on television this morning, we are directly opposite the Nungua Secondary School at the trotro station, directly opposite the Nungua Secondary School. It's open to everybody, irrespective of your party affiliation or otherwise. We are not giving the microphones to specific political parties to speak. Everybody is welcome and invited. So if you're watching us live, please make your way to the trotro station directly opposite the Nungua Secondary School and come and have your say. You're welcome. Ofainɛ, good morning. What is your name, and introduce yourself to us? Good morning. Hello. I'm Nicholas Nii Bolabi. Okay. Nii, can you further introduce yourself to us? Atsɛɔ mi Nicholas Nii Bolabi. Yeah. A member of the NPP Regional Communication Team. How long have you been in this constituency for? I was born here. You were born here? Yeah, I was born here. Nungua nyo ji bo? Yeah, sure. Where can you find Bolabi except Nungua? Except Nungua. The whole world. Ehewɔ biɛ oyɔɔ. Yes. Ehewɔ ona politics ni afee yɛ Nungua nɛɛ kɛjɛ 1992. Oh, yeah. Kɛbashi bianɛ. Oh, yeah. All right. Shi bianɛ, we want to consider this last 4 years at least. How have things been in terms of development in your constituency? And what are the things you are going to consider going into the 2024 elections? Oyiwaladɔŋŋ, thank you very much. Efɔŋ akɛ, kɛ makɛɛ from the last 4 years, previous, even this our road was a very bad road. Ni bo diɛŋtsɛ obaanyɛ o-testify to it. Yes, it was. Akɛ we were having a bad road here. And this government bɔ mɔdɛŋ akɛ ebaaje this road, even though it has not been completed, eyɛ stage ni, significant development has come through. Yes. Then when you go to Nungua Secondary School, just opposite to this station, yes, obaana akɛ wɔma 800 bed capacity boys dorm kɛha Nungua Secondary School. 800 bed. 800 bed dorm kɛha Nungua Boys School is there. Agbɛnɛ three-story classroom block, elɛ hu eyɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ head teacher's apartment, headmaster's apartment too, eyɛ jɛmɛ, eyɛ jɛmɛ. It started with our government. Ni wɔ complete, eyɛ jɛmɛ. When did it begin? It begins in 2018, when our party, our government, NPP was in power. Even be mli ni wɔta biɛ nɛɛ, he ni wɔta nɛɛ, it was start kɛjɛ, and then municipal chief executive, no mli lɛ wɔhiɛ Ledzokuku Krowor Municipal Assembly. Dani abaja mli lɛ. Dani abaja mli lɛ. But before abacut, an Honorable Naa Adjele Twum Jamra, the former MCE for Ledzokuku Krowor, kɛ Honorable Elizabeth Afole Quaye, Amɛba cut sod for the beginning of this well, he ni wɔta bianɛ tɔɔ nɛɛ nɔ. Ni wɔgbe naa ni President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ba commission. Mɔ ko wie yɛ sɛɛ akɛ miipasa shi ama lɛ brief history. Ekolɛ eleee the history of he ni wɔta nɛɛ. Eleee the history of he ni wɔta nɛɛ. Makɛɛ bo akɛ, he ni wɔta nɛɛ is a loan, World Bank loan facility. Yes, station nɛɛ. Station is a World Bank loan facility. Ni the shika ba in 2015, when John Dramani Mahama was in power in 2015, October in 2015. Be ni shika ba, NDC and John Mahama and the current MP Agnes Naa Momo Lartey, she was the presiding member at the assembly. 2015, 2016. 2015, 2016. Nyɛhaa ni ewie, nyɛhaa ni ewie. She was the presiding member of the assembly. They should go and check. She, Agnes Naa Momo Lartey, was the presiding member for the assembly. Okay. Ni instead ni esa ni amɛkwɛ to it akɛ a construct this station ni wɔta nɛɛ, they couldn't. Amɛba. I remember Onua, Onua TV. Mɛɛ station So you listen, I'm giving you a brief background. Ofainɛ yoo. Onua TV and Onua Radio was here May in 2016. Was here May 2016. Wɔfee program yɛ gbɛ yɛ biɛ nɛɛ. Okay. Just here nɛɛ nɔ. Okay. Ni no mli lɛ, that time, this place was muddy. Ŋmɔtɔ. This place was muddy. No hewɔ, atsɛ the then MCE, ni atsɛɔ lɛ wɔnyɛmi nuu Badu Seth. Akɛ eba, but the way this place is, esa ni eba ni ebakwɛ. Okay. Agbala lɛ aahu, finally ni eba, eha wɔ assurance akɛ this station will be constructed in 6 months. In 6 months. From May, June, July, August, September, October, November, December. They couldn't construct this station until Adjeley Twum Jamra of then LEKMA, Ledzokuku Krowor, eba, ni ekɛ Honourable Elizabeth Afole Quaye, amɛ cut sod yɛ biɛ nɛɛ in 2017. Ni agbe naa around 2019. Efee akɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ nɛɛ, no obaanyɛ, obaanyɛ ona atsɛ. Okay. Hewɔ mɔ ni ba commission, hewɔ no wie fɛɛ. Okay, land mɔ. Mɔ ni ba commission yɛ biɛ nɛɛ ji His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo lɛ commission. They don't know. Amɛleee. Nana Addo ji mɔ ni ba commission this station. Okay. All right. All right. Nɔ ni wɔtsu, so can I continue? No, owie pii. Owie pii, owie pii. Hani wɔnyɛmi nɛɛ hu awie kɛkɛ, miba onyɛmi lɛ nɔ yɛ biɛ nɛɛ. All right. Ofainɛ, ofainɛ, bo hu tee ogbɛi. Ofainɛ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ nɛɛ, nyɛkɛ nyɛ camera ya. Yɛ tsu lɛ mli. Everything is there. Ofainɛ yoo. Everything is there. Ofainɛ yoo. Ofainɛ, bo hu tee ogbɛi ni namɔ ji bo? Migbɛi ji Nii Biafoto Dai Daniel. Mihi biɛ nɛɛ all my life. Okay. Ni miji deputy youth organizer for the NDC, Krowor constituency. Okay. Okay, mawie, number one, the NUSEC dormitory ni awie here. The NUSEC dormitory ni awie here, the contract was awarded in 2016. Okay, mɔ ko ta biɛ ni ewie akɛ the contract was awarded in 2015. But we know who they are. Agbɛnɛ, wɔ member of parliament ni ewie akɛ 2015, she was presiding member. She was a presiding member. She was a presiding member from 2009 to 2012. Or, yɛ ni ewie akɛ 2015, migbɛi jɛ. See, let's get to the issues. Let's get to the issues. For the first time in the history of Krowor, wɔna member of parliament ni e party bɛ power. Ni nɛkɛ member of parliament nɛɛ, she's been in touch with the people. For the first time in Krowor. Oh, naa shɔkɔ ŋmɔ tsu shi. For the first time, wɔna member of parliament ni e touch base with his people. E touch every electoral area. Efee 15 town hall meetings, and in the town hall meetings, she take from the people what their expectations are, and then she addresses it. Now, let me tell you, from the very day ni eba office, ni ji 7th January 20, mɛnɛ, 2017 lɛ, 2021 lɛ, 13th, bo mi toi, 13th January 2021 lɛ, because of COVID lɛ, she initiated a project called Back to School. Back to School lɛ, from tertiary to primary school, eha scholarship, eha amɛ materials, school materials ni amɛkɛya. This is the MP we are talking about. Now, this same MP, touching base with everyone in the community lɛ, efee empowerment initiative. Eha every electoral area Uber car ni akɛtsu nii, ni jɛmɛ gbɛ fɛɛ amɛna capital. This is the MP we are talking about. This same MP, this same MP, e-party bɛ power. Ehewɔ MP nɛɛ ni wɔyɔɔ, nɔ ni efeɔ ji e-advocate-ɔ. Ni on the floor of parliament, in the history of Krowor, wɔnako MP ko ni ete shi ni ewie Krowor sane tamɔ Agnes Naa Momo Lartey. She's the MP we are talking about. Now, because MP nɛɛ ejwɛŋ wɔ health he jogbaŋŋ, she has embarked on polyclinic, personal fund. Yeah, me fam. Oh, LEKMA Polyclinic. LEKMA Polyclinic. Oh, Nungua bii fɛɛ le. Nungua bii fɛɛ le. No, MP nɛɛ ni yɔɔ nɛɛ, because e-engage-ɔ community lɛ hewɔ, kɛji otsɛ Batsho naa, ekɛ resident lɛ etsa, ni amɛfee bridges yɛ jɛmɛ. Glow lamp, miitsɔɔ, miitsɛ glow lamp. Ona, kɛji oba security, this same MP lɛ, street light across every nook and cranny yɛ constituency nɛɛ mli lɛ, efee. Ehewɔ, mɛnɛmɛi, efee nibii pii. Efee nibii pii. I see. All right. NUSEC, in recent times, NUSEC, NUSEC. Nungua Secondary School. Gbekɛbii lɛ naa eko amɛwɔ. Etee ni e-donate beds yɛ jɛmɛ. NUSEC lɛ naa ama 800 bed capacity dorm lɛ. Dormitory, naa oma nakai 800 mɛi nɛɛ. Because no nyɛmi lɛ ama yɛ, egba ama yɛ. Ehewɔ, otsɔɔ akɛ ebɛ jɛmɛ. Egba ama yɛ. Egba ama yɛ. Mibi bo sane, ebɛ jɛmɛ. Bo, Naa Ashorkor, I'm a former student of NUSEC. I can tell you from the new building ni ma shi nɛɛ nɔ, NDC ni ma. The new building ni ma shi lɛ, NDC ni ma. Under whose auspices? Under whose auspices? Namɔ, kɛ amɛkɛɛ amɛma, amɛtsɔɔ mi contractor, mi matsɔɔ amɛ contractor, mi matsɔɔ amɛ the contract sum. Oh, now let's go there. Mi na amɛ. All right. Okay, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, ani ŋkɛ, aloo bo nɔ obaawie oha nyɛ fɛɛ? Ani ŋkɛ onyɛmi awie. Ofainɛ, awie saŋŋ. Awie saŋŋ. Nɔ ni hewɔ ni wɔfeɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni wɔfeɔ ji akɛ abaaba fo oshiki. Ehewɔ wɔmiitao mɔ ni baawa wɔ. Jeee nakai? Abaaba fo oshiki. Ehewɔ wɔmiitao mɔ ni baawa wɔ. Ehewɔ miitao ni wɔnyɛ wɔwie sane lɛ jogbaŋŋ koni wɔna akɛ oshiki ni wɔyaafo lɛ, wɔfo wɔha mɛnɛ aloo wɔfo wɔha mɛnɛ, koni enyɛ ekɛ development abaha wɔ yɛ constituency lɛ mli. Mi hu biɛ nɛɛ nɔ mijɛ, mi hu mijɛ LEKMA. Ehewɔ mi hu ehia mi waa. Awie saŋŋ, maha ni bo hu owie, kɛkɛ miba biɛ nɛɛ, baagbɛ nɛɛ microphone lɛ ni wɔbaagbele, koni jarayei kɛ drivers kɛ yei amɛji ni yɔɔ constituency lɛ, amɛ hu amɛwie. Ehewɔ kɛ bo owie ta, wɔbaakɔ four comments kɛjɛ biɛ. Wɔbaakɔ four kɛjɛ biɛ, bɛ wɔba one. Kɛ lɛ wie ta, nyɛ hu nyɛbaawie ekome. Bɛ wɔkɔ four comments kɛjɛ biɛ. Kɛkɛ kɛ nyɛyɛ nɔ ko wiemɔ. Dabi, mikɛ nyɛ je shishi. Ɛhɛɛ. Jeee lɛ baawie. Mɔ ko baawie kɛjɛ biɛ. Ehewɔ two two, bɛ wɔba biɛ four, bɛ wɔba one one, bɛ wɔba four, bɛ onu shishi. Ahaa. Ofainɛ, obaanyɛ owie. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Shi anɔkwale, kɛjɛ ŋmɛnɛ hu lɛ, mile akɛ minyɛmimɛi hii nɛɛ ni tara shi lɛ, amɛto abla lɛ kɛ. NDC bii lɛ, mile akɛ amɛto abla lɛ kɛ. Nyɛfainɛ. Ofainɛ nyɛhaa ni ewie. Maŋ wiemɔ wɔyɔɔ. Ofainɛ nyɛhaa ni ewie. Wɔfee serious. Nyɛfainɛ, nyɛ shi ba, maŋ wiemɔ wɔyɔɔ, wɔfee serious. Ofainɛ, ewie yɛ mic lɛ mli, wɔbaanu. Yoo, miitsa wiemɔ nɔ nɔŋŋ. Miitsa wiemɔ nɔ nɔŋŋ. Ofainɛ, ebaafee mi akɛ shi kɛ wɔmiiwie lɛ, ekɛ eyaabala akɛ shi amɛbaa distract wɔ. Bɔ ni afee ni wɔwiemɔ, maŋbii lɛ akanu. But nɔ fɛɛ nɔ ni baafee lɛ, wɔbaajie anɔkwale lɛ kpo. Ebaafee mi akɛ shi minyɛmi nuu onukpa etsɔ hiɛ ewie wiemɔi komɛi. Ni taflatsɛ, wɔyɛ evidence yɛ he. Kɛ wɔtee inside bianɛ nɔŋŋ, obaana mɔ ni commission biɛ nɛɛ. Kɛ wɔtee Nungua Secondary School bianɛ nɔŋŋ, 800 bedroom ni wɔwieɔ, obaana evidence yɛ jɛmɛ. Ofainɛ, ona bɔ ni wɔyɔɔ. Jeee shwɛmɔ wɔba wɔshwɛɔ yɛ biɛ. Jeee ni wɔ mobilize mɛi kɛbadamɔ wɔsɛɛ ni wɔbolɔ, ni taflatsɛ aŋtɔ naa saa maŋ. Jeee no hewɔ wɔta biɛ. Miitao makɛɛ amɛ nɔ ko. Efee mi naakpɛɛ akɛ onukpai kpai ni nyɛbii tara shia, ni nyɛbii le akɛ wiemɔ ni nyɛwieɔ abla nyɛtoɔ. Nyɛbata TV nɔ nyɛwieɔ nɛɛ, eyɛ fine. Okay. Hewɔ. Onu mi shishi. Kɛ nyɛkwɛ, eyɛ fine lo? Efeɔ mi akɛ sane ni miitao mabi ji akɛ. Mitsɛ nɔ nɔ, mitsɛ nɔ nɔ. Sane ni miitao mabi ji akɛ. Mitsɛ nɔ nɔ. Nyɛle nɔ ko. Okay, bo yaa nɔ. Wɔ MP ni ba, wɔ MP ni ba, ni eta nɔ bianɛ. Efeko nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko hako wɔmaŋ nɛɛ. Nibii pii ni awie nɛɛ fɛɛ, fɛɛ bɛ mli. Efeko nɔ ko, nɔ ko, mi mikɛɛ bo. Come on. Biɛ afɔ mi yɛ. Biɛ afɔ mi yɛ. Kɛjɛ migbekɛbiiashi fɛɛ biɛ mihi. Ni kɔna ko, kɔna ko bɛ Nungua ni mile. Amɛle. Mile project pɔtɛɛ ni efee, project pɛ ni mile akɛ efee pɛ ji ehe lɔle eye etɛ kɛha e party members. Ni amɛnyɛ. Ewɔ back to school. Efeko nɔ ko, back to school, efee back to school. Mikɛɛ efeko nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Efee scholarship. Efeko nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko yɛ maŋ nɛɛ mli. Ewɔ male. Efeko nɔ ko, nɔ ko, mi mikɛɛ bo, mikɛɛ efeko nɔ ko. Amɛle nɔ ni miwieɔ. Come on. Kɛ okɛɛ efeko nɔ ko lɛ. Ɛhɛɛ. Awie akɛ efee back to school project. Mikɛɛ efeko nɔ ko, nɔ ko. Akɛɛ ehe Uber. Mikɛɛ, mikɛɛ bo akɛ abla. Mikɛɛ amɛ fɛɛ yɔɔ area, mile nɔ ni miwieɔ. Abla sɔŋŋ amɛtoɔ. Come on. Efee town hall meeting. Wɔmiitao nɔyaa yɛ Nungua. Jeee ni wɔbaata biɛ ni wɔto abla. Ni wɔmaŋ ekpe sɛɛ. Jeee no hewɔ ni wɔbata biɛ nɛɛ. Kɔmɔ engineer ni awoko lɛ NPA. Ebɔi gbɛjianɔfeemɔ. Yɛ ŋmɛfa. Ebɔi gbɛjianɔfeemɔ. Yɛ ŋmɛfa. Nyɛfainɛ nyɛhaa ni ewie. Kɛ egbe naa nyɛ hu nyɛbaanyɛ nyɛwie. Nyɛhaa ni ewie. Nyɛfainɛ, nyɛhaa ni ewie, nyɛhaa ni ewie. Kɛ egbe naa nyɛ hu nyɛbaawie. Ndɔmɔ jɛ nɔ. Ndɔmɔ jɛ nɔ. Mitsɛ nɔ nɔ, ndɔmɔ jɛ nɔ. Efee. Ofainɛ gbe naa, gbe naa. Efee asphalt. Engineer efee asphalt. Kɛjɛ Gbɔwulu nɔ, ni ji wɔ ceremonial grounds, efee kɛjɛ jɛi kɛtsɔ Osheku Tsoshi kɛtee wɔ Nungua maŋsɛɛ. Egate lɛ naa. Okay, engineer ni fee. Engineer ni fee, ama check. Miiha another one. Ewɔ, mɛni hewɔ ni mɔ fɛɛ mɔ wieɔ akɛ shi jeee anɔkwale? Miisa miiha another one. Ndɔmɔ jɛ nɔ. Okay. Okay. Ofainɛ. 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 Ofainɛ, nyɛhaa ni. Nyɛhaa ni. Ndɔmɔ jɛ nɔ. Ofainɛ. Ofainɛ. Nyɛfainɛ, manyɛ. Ofainɛ, wiemɔ. Ndɔmɔ jɛ nɔ. Ofainɛ, engineer, ofainɛ, gbe naa. Ale Mawu Road. Ale Mawu Road. Over 30 years ni atako he. Ni engineer ba, eh? Bɛ ebako, ebako down. Ni amɛtee jɛmɛ, ni amɛ distract lɛ. Ni eshi amɛ. Amɛnyɛ amɛfee ni latest etee, ni etee, ni etee yatsa nɔ. Bianɛ oya nɔ akwɛ Ale Mawu Road. Asaa lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ biɛ le Ale Mawu Road. Okay. MP ni bako nɔ. Ofainɛ, ofainɛ, ha maba nɛkɛ gbɛ. Ablatolɔi, NPP ablatolɔi. Ofainɛ, ofainɛ, kɛ papa nɛɛ wie ta, obaagbele mic lɛ, koni nyɛ hu nyɛwie. Ofainɛ. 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 All right, for the benefit of those of you who don't understand the Ga language, I've spoken to three people so far. This gentleman, who is the youth organizer of the NDC, has enumerated things that the sitting member of parliament, Naa Momo, has done. He says that she instituted a back-to-school program after COVID, giving scholarships to a lot of the young people from tertiary to primary school to go back to school. He also says that she has been able to organize over 15 town hall meetings, meeting the people in this constituency, you know, just to know what their concerns are. And she has managed to be the first member of parliament representing this constituency to constantly advocate for the Krowor constituency on the floor of parliament, among other things. However, when the gentleman from the NPP side spoke, they said that all the things that have been said are not true. And they have evidence to support this. They've also said that their incoming or the aspiring member of parliament, Engineer Emmanuel, has, even though he's not a member of parliament yet, been able to by himself construct the road to the Nungua Mantse Palace. Is that correct? The road to the Nungua Mantse Palace, even though he's not even member of parliament yet. I'm going to speak now to another gentleman on the NDC side, and then we'll open the microphone for the constituents to speak and address us. And if you can speak English, you may speak English. If you cannot, that's all right. You may speak, or you can just speak both of them so we get a good balance. Okay. Thank you very much for the opportunity. I think my brother has spoken enough, but there are times when you don't have the facts and you don't know what you are saying, you'll be clutching to straws. In this constituency, we have a very formidable MP. And from all that he said, in this dispensation that we are in Ghana, our unemployment rate has risen to about 14%. Now, when you come to the Krowor constituency, for the MP to mitigate this kind of problem, the MP has put out a certain kind of initiatives. Tamɔ ekɛ nibii pii eshwie gbɛ mli ni baawa ni oblantai kɛ oblayei ni bɛ nitsumɔ, amɛbaana nitsumɔ amɛtsu. Wɔ MP yɛ Hairdressers Association of Ghana, ni ji Nungua Zones, beni amɛ graduate, MP tee jɛmɛ ni efee sure akɛ mɛi ni kpɔɔ nii fɛɛ ni graduate, ebaaha amɛ fɛɛ sewing machines ni amɛnyɛ amɛkɛya ni amɛkɛyatsu nii. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, MP yɛ policy ko ni etsɛɔ lɛ skill trade policy. Yɛ nɛkɛ skill trade policy nɛɛ mli lɛ, MP tsɛɔ oblantai ni yɔɔ Nungua nɛɛ kɛbaa. Ni mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni otaoɔ ni okase lɛ, obaaba ni abaabo onine naa nitsumɔ. Kɛji ogbe naa, nibii ni okɛbaatsu nitsumɔ hu lɛ, akɛbaawo odɛŋ ni okɛbaaya ni okɛbaatsu nitsumɔ. Mɛi komɛi ba, amɛbakase satellite installation. Mɛi komɛi kase samla feemɔ. Mɛi komɛi kase detergent. First phase lɛ, agbe naa, agraduate, MP eha amɛ tools ni amɛkɛya amɛkɛyatsu nii. Hewɔ kɛji amɛkɛɛ MP efeko nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ, bɛ amɛmale. Ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔmamimɛi ni amɛtsu nii, ni amɛshika shia he ko ni amɛnaaa nɔ ko amɛtsu. Yɛ bad governance ni mli wɔyaa, MP efɔ nine etsɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, eha amɛ kaplɛ fiofio ni amɛkɛya, ni amɛkɛyawo amɛnitsumɔ amli. Jɛmɛ nɔŋŋ wɔ MP ni wɔhiɛ yɛ Krowor, MP lɛ amɛkɛɛ lɔle gbɛ efeko nɔ ko nɔ ko. On the 12th of July, MP damɔ parliament ni e-advocate kɛha Alemawo Road nɛɛ, Ataa Adjetey Odamite Road nɛɛ, Crosshire Road, and then the then Minister for Transport came to parliament and then approved of the road that was there. And then now the road is being worked on. I want to ask them a question. If they are telling us that engineer is the one who is doing the road over there, is it from his pocket money? Where is that money coming from? Who is engineer for him to do road? Madam, engineer has been working at the Roads and Highways for almost about 30 years now. Even where he is living, he has not been able to construct the road to his house. How can you go and construct a road about these three roads? It's never true. I can send you the video right now. I have the pictures here. With the transport minister on his feet, the road minister, Roads and Highways minister, approving on November 12 that these roads are are going to be done. But money has been made available. But they are going through certain things, and then by this year, these things will be done. Please land for me. And bringing it to the end, our MP, when you come to the Krowor constituency, when you go to Ayigbe Town, there was a problem with their road at Ayigbe Town. MP gave one trip of sand, one trip of double axle stones. He gave 30 bags of cement to address that road to the community. Yeah, as wrapping up, MP has done marvelously in this constituency. And I will urge each and every one of us here that we should give him the mandate again to continue. All right. Because Agnes Naa Momo has done excellently. Ofainɛ yoo. Ofainɛ yoo. I believe you spoke a good balance of Ga and Twi, Ga and English. Hewɔ, bianɛ wɔbaagbele microphone nɛɛ. Ni agbɛnɛ kɛ oyɛ nɔ ko wiemɔ, obaanyɛ obawie. Nyɛfainɛ, makpa nyɛ fai. Kɛji nɔ ni obaa obawie, awie momo lɛ, ofainɛ, ehe ehia ni bo hu osa obawie. Ni agbɛnɛ hu nyɛ keep lɛ short, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ ena hegbɛ ni lɛ hu ewie eko. Ofainɛ ni owie. Nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Paul Afotey Quaye, Krowor NDC secretary ji mi. A number of issues ni a-raise yɛ jɛi gives me concern. One is the fact akɛ shi, are they saying akɛ shi Roads Minister jɛ e-office ni eba inspect project ni a parliamentary candidate of the NPP undertake lo? Is that what they are saying? It cannot be true. In recent time, wɔ fɛɛ wɔna, e-inspect roads yɛ Ledzokuku ni eba Krowor. Meaning akɛ shi project ni afeɔ, he has no knowledge of it. Gbɔmɔ community nɛɛ mli wɔkɛ lɛ yɔɔ. He has not participated a record of service to the community, it is non-existent. All of a sudden, any and everything ni abaatsu yɛ constituency nɛɛ, MCE will bring him to front, kɛ party hu undertake project, they'll bring him to the fore. Ni e-create an impression akɛ lɛ ji mɔ ni efeɔ. The member of parliament record, efeɔ atswa nɔ pii. Let me add a few of them. One of the key things ni MP fee ji akɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ the life of the economy ji small businesses. MP e-provide support eha small businesses, hundreds of them. Kɛ wɔkwɛ education, awie back to school he. One crucial thing ni MP efee ji aggressively e-pursue the Every Home a Graduate policy. Enɛ ji intervention ko ni NPP bii efee amɛfɛo so much akɛ shi ŋmɛnɛ ni mikɛ nyɛ wieɔ, amɛ parliamentary candidate is going about saying akɛ shi when elected in office, in the unlikely event akɛ he's elected in office, it's a policy he's going to undertake. I want to reiterate ni wɔ fɛɛ wɔnu akɛ shi this is a policy ni MP preach prior to the 2020 elections. It is a policy that the MP is actively pursuing through support ni ekɛha students, particularly those in the tertiary institutions. And kɛji agbele phone lines ŋku, hundreds of beneficiaries will call in and attest to this fact. Let's speak to health. On the issue of health, finally, awie polyclinic phase 2 he. On this particular premises, MP undertake a medical screening exercise. It is one of many medical screening exercises ni MP undertake. Last, also on health, kɛji otee Baatsonaa, there's what is more commonly called a CHPS compound currently under construction. Under water and sanitation, MP construct dozens of community standpipes across the community. This is to enhance community access to potable water. Also on water and sanitation, kɛji otee Ofainɛ, And so there are a number of projects. And so finally, there are a number of projects ni MP undertake, ni enɛ ji nɔ ni will give the youth of the constituency the reason to re-elect the member of parliament come December. Thank you. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, hani mɔ ko hu aba wie eko. Ofainɛ, ofainɛ, bɔ ni onyɛmi lɛ fee lɛ jeee nakai. Ewie tsɔ. Ewie tsɔ. Ewie tsɔ. Wɔjɛ Ethiopia loo wɔjɛ biɛ? Agoo maŋbii. Ofainɛ wiemɔ. Kɛ owie mic lɛ mli, wɔnuuu ohe yɛ TV lɛ mli, obaanyɛ owie. Yoo, yoo, bɛ miitao mawie wiemɔi fioo komɛi ni baa deal with amale awiemɔi komɛi ni awie yɛ biɛ ŋmɛnɛ. Awie road projects, ni atsi road projects atã. Road projects lɛ ni atsiɔ ta nɛɛ, mɔ ko baabi akɛ shi nɛgbɛ road projects lɛ jɛ. Mɛni ji he ni ajɛ dani abashɛ he ni ashɛ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli lɛ, ayɛ three classification of road. Ayɛ feeder roads, ayɛ urban roads, ni ayɛ highways. Wɔle akɛ Highway Authority lɛ, they deal with main roads like this. Nɔ ni ka wɔhiɛ nɛɛ, ni yaa Tema gbɛ nɛɛ, he ni akɛɛ afee flyover ni eka nɛɛ, no ji highway. Wɔle akɛ urban roads ji nɔ ni tsɔɔ wɔ maji, gbɛji amli lɛ, nomɛi ji wɔ urban roads nɛɛ. Now, kɛ akɛɛ afee gbɛ, mɔ ni atsu eta ni akɛɛ eba e-contest yɛ nɛɛ, etsu nii yɛ Highway Authority lɛ for more than 35 years. 35 years nɛɛ, there is no record of road ni participate ni atsu he nii yɛ maŋ nɛɛ mli. Eko bɛ. Lɛ diɛŋtsɛ eshia ni eyɔɔ mli lɛ, eshia gbɛ ni kɛ eshia diɛŋtsɛ etsuko nakai gbɛ he nii. Twi mɛi kɛɛ sɛ kwaterekwa se ɔbɛma wo ntoma a, na woatie ne din. Sɛbi taflatsɛ, wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, hefimɔ mli ni wɔtsɔɔ, wɔ wɔna. Akɛɛ ama dormitory, akɛɛ NDC ma, NPP ma. Sɛbi taflatsɛ, eyeko nyɔɔŋ kome. Wɔtee secondary school nɛɛ mli. Gbekɛbii komɛi wɔ shikpɔŋ. MP lɛ ya donate bunk beds kɛha school gbekɛbii lɛ, koni amɛnyɛ amɛna he ko ni amɛka ni amɛwɔ. It's on record. Kɛ ojie no kɛjɛ jɛmɛ, kɛba nibii ni atsɛɔ nɛɛ, akɛɛ agba gbɛ, agba gbɛ, agba gbɛ. Gbɛ ni akɛɛ agba nɛɛ, biɛ afee dioo, biɛ afee dioo, biɛ afee dioo. Ni wɔwieɔ nɛɛ, akɛɛ agba gbɛ. It's on record. The member of parliament, she's a member of the local government committee of parliament. Local government committee a-approve ni aha every municipal, district and metropolitan assembly a minimum of 1 million Ghana cedi, ni ji 10 billion. Ofainɛ, o 1 minute eshɛ. Kɛkɛ, wiemɔ baaba naagbee lɛ. Gbe naa. Gbe naa, gbe naa. Ama gbe naa. Gbe naa. Ama gbe naa. Aha shia 50 trips. Aha tɛ, aha machines ni akɛbaatsu. Kɛ ole, mi-educate bo, mi-educate bo, wɔŋkase nii, wɔŋkase nii, wɔŋkase nii. The records are here. Wɔbaa forward aha bo koni ona. And this has been approved. Wɔ, kɛ mibaagbe naa, wɔ municipal chief executive ni yɔɔ maŋ mli lɛ, it is on record on the municipal assembly lɛ, amɛ Facebook page, ni amɛkɛɛ amɛgbaa gbɛ. Ehewɔ municipal assembly kɛɛ lɛ egbaa gbɛ. Parliamentary candidate hu kɛɛ lɛ egbaa gbɛ. Ehewɔ shia kome mli lɛ, namɔ ji apasafolɔ, namɔ ji osatofo lɛ? Nyɛtswaa ni omanye aba. Agbɛnɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baaba, oyɛ 1 minute. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaba, oyɛ 1 minute. Ehewɔ mihiɛ time yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ oje shishi ni 1 minute lɛ shɛ pɛ, maha ni ole kɛkɛ okɛ owiemɔ aba naagbee. Ofainɛ yoo. Ofainɛ, mijo time lɛ shishi, 1 minute lɛ je shishi. Ofainɛ, atsɛɔ mi Eunice Ntaase Klɔwe. Ofainɛ yoo. Efeɔ mi akɛ, afɔ mi yɛ market lɛ mli. Market lɛ mli mida yɛ. Shi sokpoti yoo ji mi. Mihɔɔ tsina, mitsi, atsɛɔ mi Ayu Wele. Efeɔ mi akɛ, wɔ MP lɛ, ebɔ mɔdɛŋ eha wɔ market bii lɛ. Ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Because mikai be ko ni, efee akɛ obɛ car park yɛ market lɛ mli. Ni eba lɛ akɛ, no mli grandmother was the queen mother of the market. Eba lɛ akɛ, etuɔ he ko ni wɔfee car park yɛ jɛi. Wɔ MP, then ni ji NPP MP, eha cane ni akɛgba wɔ market lɛ mli. Shi ni Naa Momo ba, ebabua wɔnaa, chale, eha mɛi komɛi support, ni wɔyɔɔdamɔ shi yɛ jɛi lɛ mli. Eji yoo fɔ yoo, because mikai akɛ, every occasion lɛ, kɛ oyɛ biɛ, oyɛ hegbɛ ni oba, ni obakwɛ obii lɛ. Every occasion lɛ, Naa Momo baa market lɛ mli, ni ebakwɛ wɔ, eba ni esa ni ekɛha yei lɛ, ekɛha wɔ. Ni esa shi, wɔ previous MPs lɛ, kɛ nɔ ko ba, amɛtsɔɔ market lɛ mli kɛ oo, amɛbuuu wɔhe, amɛkɛɛɛ wɔ nɔ ko nɔ ko. Mikai akɛ, Andrew yɛ jɛi lɛ mli, Andrew, mi, Isif, Awo. Ofainɛ, obe lɛ eshɛ. Andrew yɛ jɛi lɛ mli ni wɔ. Ofainɛ, obe lɛ eshɛ. Amakumɔ fɛɛ. Obe lɛ eshɛ. Oo, MP ebɔ mɔdɛŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Eŋɔɔ minaa akɛ jara yei lɛ eba. Eŋɔɔ minaa akɛ jara yei lɛ eba. Nyɛfainɛ. Nyɛfainɛ. Ofainɛ, hani yoo awie, kɛ egbe naa bo owie, ntsɛ, ofainɛ, hani yoo awie, kɛ egbe naa owie. Okay, ofainɛ, oyɛ 1 minute. Ofainɛ, oyɛ 1 minute. 1 minute. Ofainɛ, atsɛɔ mi Cynthia. Wɔmami lɛ, ebɔ mɔdɛŋ kpakpa. Ebɔ mɔdɛŋ waa, wɔmami Agnes Naa Momo Lartey, wɔ MP lɛ, ewa. Ejaakɛ first lɛ, kɛ mɔ ko bɛ hewalɛ egbo. Shi ni eba nɛɛ, ekɛ kotoku mli shika ewa wɔ yɛ LEKMA clinic lɛ. Efee nibii, efee nibii, efee nibii. No mli po akpala akɛ efee. Shi ekɛ hewalɛ kɛ shika ni ekɛfee. Ehewɔ bianɛ, akɛ lɛ tee court fɛɛ yɛ he. Shi egba enaa. Ejaakɛ ejwɛ maŋbii ahe. Ejwɛ Krowɔ he. Ejwɛ mɛi he. Akɛ esumɔɔɔ ni mɛi baagbo. School bii diɛŋtsɛ, eha amɛ woji. Eha amɛ nibii. Kɛ abaaŋma exams nɛɛ, jeee nɔ ko bibioo. Eha amɛ niyenii. Leebi shwane gbɛkɛ. Ekwɛ amɛ. Ni eha amɛ mask kɛ nibii, efee nibii diɛŋtsɛ. Ehewɔ wɔmami lɛ, wɔtaoɔ ni lɛ nɔŋŋ ebaaye wɔnɔ. Wɔmami Naa Momo lɛ, wɔkɛ lɛ ni baagbo. Amɛsumɔɔ jio, amɛsumɔɔ jio. Wɔkɛ etsi, ni ebafia wɔ. Wɔkɛ lɛ baagbo yɛ Krowɔ nɛɛ. Ofainɛ, obɛ eshɛ, obɛ eshɛ. Agoo! Amen. Agoo! Amen. Ŋmɛnɛ nɔ ni migba naa ji, area ni miyɔɔ, miyɛ mɔ ko ejɔ. Orphanage area mli kɛha mɔ sɛɛ. Ni wɔ road ni wɔyɔɔ, NPP bii yɛ biɛ, NDC bii yɛ biɛ. Ebɛ yiŋgbɛ nɔ. Nɔ ni wɔtsɔɔ nɔ. Ole Wilinda hiɛ, mɔ fɛɛ mɔ le Wilinda yɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ Nyɔŋmɔ nɛ, obaanyɛ otsɔ jɛmɛ nakai gbɛ. Mɔ ko bɛ ni baanyɛ ekɛ lɔle atsɔ jɛmɛ. Ni amɛyɛ biɛ, wɔkɛɛ wɔyɛ DCE. Ni atsɛɔ lɛ Joshua. Ebɔ mɔdɛŋ jɛnɛ. Ebɔ mɔdɛŋ. Ebɔ mɔdɛŋ jɛnɛ. Efeee nɔ ko nɔ ko. Efeee nɔ ko nɔ ko. Mɛni Teshie, Teshie, Teshie biɛ. Wɔkase nɔ ko kɛjɛ Teshie. Mɛni Teshie fee ni amɛ road hiɛ amɛ? Because amɛna gbɔmɛi kpakpa. Aloo Nungua wɔbɛ gbɔmɛi kpakpa yɛ Nungua lo? Wɔyako school eko lo? Mɛni hewɔ ni Teshie fee, ni wɔ wɔnyɛɛɛ wɔfee? Ehewɔ wɔ DCE lɛ, tɔ fɛɛ ni, efee. Tɔ fɛɛ ni. Ofainɛ. Joshua tɔ fɛɛ ni. Ofainɛ, kɛfee, wɔha ni wɔwiemɔ he atse fioo. Wɔha wɔwiemɔ he atse. Nyɛfainɛ, efee mi akɛ question lɛ ni ebi lɛ. Nyɛfainɛ, question lɛ ni ebi lɛ. Question lɛ ni ebi lɛ. Masumɔ ni assembly bii awie he sane. Yoo. Yoo, nyɛhaa yoomo awie, kɛkɛ agbɛnɛ question lɛ ni abi assembly he sane lɛ, wɔbaana assembly bii awie. Miwuɔ jara yɛ Soo Kpoti Jan. Ofainɛ, nyɛhaa ni yoomo awie, nyɛfainɛ. Nyɛfainɛ. Nibii ni wɔfeɔ yɛ Soo Kpoti fɛɛ, Naa Momo bawa wɔ, ni ebadamɔ shi, ni efee eha wɔ. Okɛjɛ Naa Momo sɛɛ, nibii fɛɛ ni yɔɔ Soo Kpoti, Naa Momo badamɔ shi ni efee eha wɔ. MP bi ko ebafeko, nakai ko hako wɔ. MP bi fɛɛ, mɛnɛmɛi, shwuɔ bii lɛ ni amɛba, amɛbanya po amɛshwie gbɛ, Nungua Soo Kpoti. Amɛbanya amɛshwie Nungua Soo Kpoti. Amɛbanya amɛshwie, amɛshama amɛshwie jɛmɛ po. Amɛshama amɛshwie Soo, MP mɛnɛmɛi, Kukurudubii, amɛshama amɛshwie jɛmɛ nɔ po. Amɛshama amɛshwie, ni amɛnya amɛshwie jɛmɛ. Shi ni Naa Momo ba nɛɛ, ebashamɔ yɛ jɛmɛ, ni enya yɛ jɛmɛ, ni ejieɔ wɔyi, ni ekɛ wɔ yaa, ni ekɛ wɔ baa. Wɔkɛ Naa Momo yaa ee. Yoo. Yoo, wɔmami wɔnu. Yoo, wɔmami wɔnu. Agbɛnɛ, masumɔ ni, ntsɛ. Ofainɛ. Ntsɛ. Ntsɛ. Ofainɛ, masumɔ ni assembly bii lɛ aha hetoo ekome. Onu. Maha ni assembly bii aha hetoo ekome. Bɛ wɔha ni wɔnyɛmimɛi hu awie ekome. Bɛ wɔba onu, onu. Ofainɛ, no damɔ shi fioo oha mi. Ofainɛ kɛ mic aha mi ni mi. Ofainɛ, abi road ko he sane yɛ biɛ nɛɛ, nyɛyɛ hetoo. Oyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Honorable Kenneth Dumako. Miji assemblyman kɛha the good people of Nkor electoral area. Nɔ ni yɔɔ mli ji, nɔ ni mibra wie bianɛ nɔŋŋ akɛ MCE lɛ bɔ mɔdɛŋ lɛ, assemblyman ji mi. We were inaugurated on the 12th of February. Kɛjɛ 12th of February kɛbashi ŋmɛnɛ, first quarter eho, second quarter eho, wɔkpeko. Assembly members. assembly members ekpeko ni wɔbaajwɛŋ maŋ he. Hewɔ te ebaafee tɛ dani wɔbaanyɛ wɔjwɛŋ maŋ nɔyaa kɛ roads lɛ ni residents lɛ amɛ request-ɔ. Mɛni hewɔ nyɛkpeko? Wɔ have presiding membership elections. Wɔnako presiding member. Ni by our standing models lɛ, by our standing orders lɛ, wɔ utilize one key article yɛ mli. Ni ekɛɔ akɛ as assembly members lɛ, one third of us can request for a meeting. Wɔŋma letter kɛyaha district director, wɔ copy MCE lɛ, ni wɔ request akɛ wɔbaa have meeting, ni wɔjwɛŋ bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaana presiding member. As we speak, nakai letter ni wɔŋma, a reply ko. Secondly hu lɛ, bɔ ni wɔbaana, aŋma letter aha wɔ akɛ ato ona form zonal council. Ni kɛ a-form zonal council, which is a subsidiary to the General Assembly lɛ, General Assembly lɛ ni ji highest decision making body. Ofainɛ onu mishishi. Ni kɛ wɔ a-form ko General Assembly lɛ, be mli nɔ ni esa ni a-form zonal council. Wɔŋma letter. Hewɔ bɛ nyɛtsuko nii. As we speak, nyɛtsuko nii, nyɛfeko nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Wɔkpeko. Wɔkpeko. Ni wɔfeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Hewɔ nɔ ni mibra wie akɛ, there is a lot going on. Ana, as assemblyman, manyɛ mahi shia, be ni manu lɛ, akɛ MCE kɛ NPP parliamentary candidate hiɛ gbɛ nɔ ni afee road, and I'm not aware. That is the level we have gotten to. Hewɔ Joshua Bortey, kɛ eekwɛ wɔ, aloo ebaabo nɛkɛ record nɛɛ toi lɛ, maŋbii lɛ amɛ request akɛ ni aha lɛ, ni Nana Addo eha lɛ hegbɛ akɛ ekɛwa community lɛ. A request akɛ nakai hegbɛ lɛ, e-utilize lɛ. Other than that lɛ, posterity lɛ, ebaa judge lɛ. Hewɔ kɛ maŋbii hu kwɛ, assembly members lɛ, kɛ nyɛna akɛ nɔ ko yaa nɔ yɛ maŋ mli lɛ, bɛ nyɛkɛ blame lɛ afɔ the doorstep of the MCE, Joshua Bortey. Then lastly, to comment on nɔ ni mibra wie lɛ, there is a difference between commissioning. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ kɛ 1 minute lɛ. Ofainɛ, there is a difference between commissioning and cutting sod. E-state akɛ yɛ ni wɔyɔɔ, amɛ ni amɛ commission, and they are good with commissioning and renaming, but they have never tried to initiate something that will benefit the community. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛjɛ 2015 ni awie akɛ a cut sod. Ni a-lobby, ni funds lɛ ba in 2016. Ni funds lɛ ba, ni atsu he nii, ni bo obadamɔ shi, o-commission lɛ. Then you claim akɛ bo ni otsu he nii. The same way with the dormitory ni amɛwieɔ. So they shouldn't come close. And the MCE has left us, the MCE has left us with only one option. Akɛ, now, if the residents are calling for us, we have only one option. That is the member of parliament. Kɛ mɔ ko bi wɔ akɛ entaoɔ business support, belɛ esa ni wɔya member of parliament. Kɛ mɔ ko kɛɛ entaoɔ wamɔ ko lɛ, baja wɔtee member of parliament. So we have no option than to support our honourable member, Honourable Agnes Naa Momo Lartey. Koni ofainɛ, maha bo 3 minutes. Ofainɛ, obaanyɛ owie. Yoo, nyɛfainɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔda TV3 bii shi akɛ shi ŋmɛnɛ gbɛ nɛɛ, nyɛha wɔ nɛkɛ opportunity nɛɛ, ni wɔwie nɔ ni gbaa wɔnaa. Ofainɛ. Efeɔ mi akɛ shi minyɛmi nuu lɛ te shi ni ewie assemblymen ni amɛ meet ko dã. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ shi assemblymen lɛ, kɛji government lɛ akɛ motorbikes ba ni, Naa Ashɔkɔ, kɛji akɛ motorbikes ba ni aja motorbikes lɛ aha assemblymen lɛ, mɛni ji nɔ ni etsɔɔ? Etsɔɔ akɛ shi ata amɛkɛ motorbikes lɛ anyiɛnyiɛ amɛ electoral areas lɛ ni amɛkɛtsu nii. Kɛ akɛ motorbikes lɛ aha amɛ, majority of them, amɛhɔɔ motorbikes lɛ. No tsɔɔ akɛ shi, it's a sign akɛ shi they are not ready to work. Ole mɔ ko ni akɛha lɛ ni ehɔɔ. Nɔ ni ji enyɔ. Ole mɔ ko ni akɛha lɛ ni ehɔɔ. Motorbike lɛ. Nɔ ni ji enyɔ. Nɔ ni ji enyɔ. Dani abaa trust bo lɛ, esa ni a test bo dã. Dani abaa trust bo lɛ, esa ni a test bo. Ni kɛji okwɛ Momo kɛ Afole, amɛji mɛi ni amɛbaye MP yɛ biɛ nɛɛ in currently. Kɛha Afole baye kɛha NPP, Momo baye kɛha NDC. Ni Naa Ashɔkɔ. Nyɛfainɛ, kɛ nyɛhaaa ni ewie, maha lɛ more time. Kɛ nyɛhaaa ni ewie, maha lɛ extra time. Ehewɔ nyɛhaa ni ewie. Ona akɛ shi, eyɛ very obvious akɛ shi NDC bii lɛ, eya loom mɛi kɛbabua biɛ, ni aba distract program lɛ. Shi be fɛɛ be ni amɛbaafee lɛ, wɔbaawie. Yɛ Nungua nɛɛ, NDC kɛ NPP lɛ, kɛ akɛɛ ata mɛi ni amɛwa gbɛ mɛi kɛ maŋ, NPP ewa maŋ fe NDC. Ona nii lɛ. Between Afole kɛ Momo lɛ, kɛ otao mɔ ko ni obaatwasi lɛ kɛha gbɔmɔ adesai anɔyaa kɛ maŋ nɔyaa, Afole okpa. Because mikɛ bo lɛ diɛŋtsɛ yafee o research. Ni okɛɛ akɛ shi okwɛ between Afole kɛ Momo. Ni okɛɛ akɛ namɔ ebɔ mɔdɛŋ aha Nungua, obaana akɛ shi Afole ebɔ mɔdɛŋ fe Nungua kwraa. Naa Ashɔkɔ. Kaafa mi daa mawie. Be fɛɛ ni afee wɔwie. Be fɛɛ be ni amɛfee wɔwie. Tsɛ Obo ee! Tsɛ Obo ee! Tsɛ Obo ee! Miikpa nyɛ fai, nyɛhaa ni ewia. Kɛ eshɛ nyɛnɔ, nyɛ hu nyɛbaanyɛ nyɛwie. Miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai. Ofainɛ, ofainɛ ni owie. Eshɛ bo 1 minute 30, Ofainɛ shi ba mi. 30 seconds. Ofainɛ Momo. Maha bo 1 minute kɛgbe. Momo kɛjɛ be ni awo lɛ MP nɛɛ. Naa Ashɔkɔ, first year, anuuu Naa Momo he. E second year, anuuu ehe. E third year, anuuu ehe yɛ Nungua nɛɛ. Kɛ mɛi ba Nungua nɛɛ, abɛ akɛ shi ani wɔyɛ MP lo, namɔ ji MP? Mɛni le akɛ shi Afole Quaye. Okay, ji MP. Nyɛnuuu ehe. Amɛji mɛi ni amɛyɔɔ akɛ, ah, Afole Quaye ji MP. Ofainɛ Ashua, ni abote election year mli, aloo ni wɔna abote election year mli lɛ, dani agbɛnɛ wɔbɔi Naa Momo he nu. Ni abɔi ID card lɛ fɛɛ, ni wɔbɔi Naa Momo he nu. Biɛ ejaakɛ mɛni, ana afɔ oshiki. Then wɔbɔi fɛɛ, shi e first year, second year, third year, she was silent yɛ constituency lɛ, silent yɛ parliament. Onu shishi, wɔnuuu ehe yɛ parliament lɛ, wɔnuuu ehe yɛ constituency lɛ. Baako fourth year, ni afee election lɛ, dani wɔnu ehe. Nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, wɔnyɛɛɛ wɔ trust lɛ, wɔnyɛɛɛ wɔ trust lɛ. Afole, be mli ni eba, be ni eba mli, kɛ be ni efeɔ campaign mli, kɛ be ni ebaye MP, anu ehe aahu, kɛyashi be ni eshi nɔ. Ofainɛ, obe eshɛ. Onu shishi. Oyiwaladɔŋŋ. Obe eshɛ. Okay. Agbɛnɛ, ofainɛ, esa ni wɔya nɛkɛ. Dabi, esa ni wɔya nɛkɛ. Kɛ wɔkɛ amɛ gbe naa, amɛwɔsane ba. Wɔkɛ biɛ baawie, kɛ wɔgbe naa wɔbaaba. Dabi, dabi. Maha ni owie, shi ha ni amɛwie dã. Okay. Ofainɛ, ofainɛ. Agoo, agoo. Nyɛfainɛ, nyɛfainɛ. Nyɛfainɛ, nyɛfainɛ, shi ba mi. Miitao mabi NPP bii ni tara shi ni amɛba ni amɛmale akɛ shi Afole, o time ɛ, what is Afole, be mli ni eyɔɔ, namɔ ji lɛ yɛ parliament? Aloo namɔ ji lɛ yɛ Ghana nɛɛ? Jeee cabinet minister ni. Cabinet minister for 4 years. 4 years, mɛni enyɛ efee? Ni eba polyclinic ɛ, mashi, ekɛ one block po ema nɔ. Nɔ ni pɛ ni afee ji, efee ice block container. Ni as a cabinet minister, as a cabinet minister, enyɛɛɛ BECE bii nɛɛ ama exams po, maset. Ni sane nɔ ni mibi egbe JSS naa. Maji last week ɛ nɔ, ala maset. Minyɛmi yoo, ena scholarship, nursing. Afole ni eba mɛni efee? Jeee mɛni loo kɛtee China. Akɛ tsina ada, akɛ tsina ada. Mɛni enyɛ efee? Ni be ni kɔ de tɛ de ta sɛ, mɛni enyɛ efee? 4 years, 4 years, cabinet minister. Wɔkɔ akɛ parliament fɛɛ, wɔkɔ akɛ 300 ministers yɔɔ jɛi. Ni president e select ekome ekome seven. No ogbɛi. No tsɔɔ mi akɛ shi, o constituency lɛ hiaa lɛ. Okɛ nɔ ko nɔ ko ba. Etɔ shi bɔ ni aja Bɛntua kɛ nibii yɛ Zongo lɛ. Ni etsɔ Leisure Road lɛ, ni aja Bɛntua. Bɛntua lɛ aja. Kɛ Kulɔba. Amɛmasɔ mi, kɛ nyɛbata shi kɛjɛ. Tsɛ Obo. Mami, ofainɛ obaanyɛ owie. Ofainɛ, o 1 minute, wɔje. Tsɛ Obo. Nyɛfainɛ, atsɛɔ mi Amelia Banku Rɔba. Miyɛ Nungua market lɛ mli. Jara mli miwɔ ni, miwɔ jara yɛ. Solofo, minukpa ewie pii. Shi nɔ ni wɔyɔɔ, anɔkwale shishi wɔyɔɔ. Biɛ Nungua, Krowɔ nɛɛ ni wɔyɔɔ. Awo ŋshɔ fɛɛ ni ataa Nyɔŋmɔ bɔ. Awo gbɔmɔ adesa dɛŋ. Wɔnaaa he sɛɛ kome nɛkɛ. Ŋshɔ, awo gbɔmɔ adesa dɛŋ. Wɔnaaa he sɛɛ. Shi wɔmami, Honourable Doctor Agnes Naa Momo Lartey one. Naa Momo, ekwɛ he ni owɔ, ekwɛ he ni oyɔɔ. Kɛ otsɛ lɛ, e-mind ebaaba oshia. Ekwɛ shia mli ni oyɔɔ, whether oshia efɔɔ jio, oshia bɛ fɔɔ jio. Eba jɛmɛ, ekɛ wɔ baagba sane. Nɔ ni gbaa otsui naa, kɛ okɛɛ lɛ, ebaafee aha bo. Mi-sister, kwɛmɔ ŋmɛnɛ, kwɛ mi, mihiɛ kwɛ mi yɛ biɛ, kwɛ mi ama mi. Naa, kwɛ mi 5 cedi. Yoo fɔ yoo. Kɛ naa 5 cedi. Kwɛ mi 5 cedi, kɛ naa 5 cedi. Namɔ ni baashɛ? Naa kwɛ mi. Kwɛ mi 5 cedi. Kɛ naa 5 cedi. Yoo fɔ yoo. Ohiɛ bii etɛ, bii ejwɛ. Namɔ ni baashɛ? Wɔŋkpa nyɛ fai. NDC bii, Naa Momo, Agnes, Doctor Lartey. Wɔfɛɛ wɔfee sɛɛ. Wɔfɛɛ wɔfee sɛɛ. Naa kwɛ mi 5 cedi. Naa kɛ naa 5 cedi. Miyaye, mibii baajɛ skul eba, shwane, enyɛ maha amɛ. Wɔmami ba, ebabafee gate, ebabafee gate, ewo shi, jara eha wɔ. Gbɔmɔ adesa te shi MCE, ekɛɛ dabi, dabi, kɔkɔkɔkɔ, ekafee gate, ewo jara eha wɔ. Aju wɔ nibii, akɛ ba kɛ fee guest house. Obe eshɛ. Obe eshɛ. Ofainɛ makpa fai, kɛ wɔwie, wɔha ni wɔwiemɔ he atse. Miikpa nyɛ fai. And I'd like to apologize to our viewers. Earlier, some unpalatable words were said in the Ga language. We're sorry. We don't have control over what people will say. We dissociate ourselves from comments like that. And we apologize once again that you had to hear that on television. All right. Ntsɛ, yoo, ofainɛ. Efeɔ mi akɛ. Yoo, efeɔ mi akɛ. Yoo, efeɔ mi akɛ, migbɛi ji Anunyam Gbɔmɔ, Honorable Alfred Nii Afotey Salai. Efeɔ mi akɛ, kɛ onukpa yɛ shia, ehi. Ni amɛwieɔ nɛɛ fɛɛ, amɛfɛɛ amɛwie nɔ ni Naa Momo efee ŋmɛnɛ. Shi nyɛsɛɛ ko ni eji presiding member awie. No hewɔ akɛɛ kɛ wuɔ baawo fɔ, anaa yɛ fiji amli. Be ni Naa Momo ji presiding member, Nungua shed lɛ efee, ŋshɔnaa shed, net mending shed lɛ efee. Be ni Naa Momo ji presiding member ni ebayeko MP lɛ, polyclinic ŋmɛnɛ ni lɛ eta nɔ nɛɛ, lɛ nɔŋŋ eje shishi, ni lɛ nɔŋŋ eyagbe naa. Be ni Naa Momo ji presiding member yɛ assembly lɛ, education office, school yaa, education office, the whole Greater Accra, ultra modern education office. Lɛ ji mɔ ni efee. Anyɛmimɛi, miiha nyɛle akɛ shi ŋmɛnɛ shi ni amɛdamɔ yɛ biɛ nɛɛ ni amɛyɔɔ nɛkɛ station nɛɛ yɛ. By then nɛɛ, that is why I want to tell them akɛ they are a big liar. By then nɛɛ, I am a chairman for Urban Transport Committee. Yɛ assembly lɛ, I'm assembly member, a social service committee chairman. And by then, you don't understand English. By then, don't interrupt. I have a time, don't interrupt. So, it's not a matter of talking. Bei pii lɛ, kɛ awie ni obɛ wiemɔ ni obaawie, ta shi diŋŋ ni obo toi. It is always good to listen, not always to talk. So I'm telling you on authority, akɛ shi, this current station, like my brother said, they are good in commissioning rather than shortcutting. Even this commissioning, shortcutting, I was the MC for shortcutting. For the shortcutting, because I'm a chairman for social service committee here, I'm the MC for this very shortcutting. So my dear brothers, let's unite, let's focus and bring NDC government back so that NDC government can rescue Ghana. Where we are, re-elect Honorable Agnes Naa Momo Lartey for a good track record. Person who has a good track record. And John Dramani Mahama, thank you very much. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ, mɛi enyɔ baawie. Mɛi enyɔ baawie yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ nyɛgbe naa, mina akɛ shi tamɔ nɔ ni mic lɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, ebaafee tamɔ nyɛ fɛɛ nyɛjwɛŋmɔ kome. Ehewɔ mic lɛ ekoŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaaba nɛkɛ gbɛ lɛ hu, ni wɔbaaha mɛi six awie kɛjɛ biɛ nɛɛ. Okay. Ofainɛ, nyɛyi etɛ nyɛbaawie. Bɛ mɛi six ewie kɛjɛ biɛ nɛɛ. Okay. Ofainɛ, wiemɔ. Hello. Ofainɛ, master to time mɛ biɛ nɛɛ. Benjamin Kwame Amegbo, AKA Benghazi. As for me, I'm going to talk about one district, one factory. Now, I want to ask, since NPP government come to power since 2017, they promised Ghanaians, and Nungua constituency is part of one district, one factory. I want to know where Nana Akufo-Addo and Bawumia has put one factory and one district and $1, 1,000 constituency here. I want to know. Where the $1 and one factory dey? I didn't even see. Madam, as they knew that you people are coming to do this exercise, they take a machine, put for the bridge. They are doing the road, Tema Bridge Road, Nungua Road, up to now. Mɛi ni makplɔ nɛɛ mli atɔ kata pɛpɛtɔ, kata le constituency ya bɛ no nya bɛ de. Amɛyawo de, alakpatɔwo nyɛ. Amɛyawo de. All right. Omele na de kɛ wa gbere. All right, that's your time. Amɛyawo fiafi. That's your time. Oh, wait. That's your time. Amɛyawo de. Please allow somebody else to talk. Tare, mɛi ni makplɔ nɛɛ mli atɔ bɛ de. Mɛrɛ Kukusia, Mɛrɛ Kukusia. Egbɛmɛla, atikili yi yo mɛ de. Akpe, akpe. Makplɔ mli afi de kɛ. Akpe, akpe kaka. No fiafitɔ. Honorable Agnes Naa Momo Lartey. Okay. That's your time. Please let the next gentleman talk. Thank you. Akpesia. Yes, sir. Tsobei. Tsobei. Ofainɛ, atsɛɔ mi Musa Seidu. Mijɛ Zongo lɛ mli. Mijɛ Zongo lɛ mli. Miitao ni Nungua maŋ fɛɛ ale akɛ je lɛ mli anɔkwale lɛ ekome pɛ ni. Ona, party yɛ power lɛ. Wɔ kɛ oba wɔ Zongo lɛ mli lɛ, the road leading to the Central Mosque. Kɛ oba onyɛŋ oyi jɛmɛ. Amɛyɛ power 7 years kɛya sɛɛ nɛɛ. Mikɛɛ nakai road lɛ amɛ po bianɛ amɛ enjoy jɛmɛ. Honorable Agnes Naa Momo Lartey, wɔ MP nɛɛ, the most visible MP we've seen in Krowɔ's history. The most visible MP ni wɔna wɔ Zongo bii. Wɔnako MP nɛɛ nɔ dã wɔ Zongo bii. And we will reward her coming December 2024. Wɔbaa reward lɛ. Eba, ni ebamɔ nɛkɛ project nɛɛ eha wɔ. Kɔmɔ ni wɔyɛ MCE, ni eyɛ, ni ehe wɔ taxes, ni amɛye wɔ taxes nyafu nyafu. Ni amɛgbe naa, wɔ MP lɛ moŋ, ni baafee nakai road lɛ, ni lead wɔ to wɔ Zongo lɛ, Central Mosque lɛ, ni amɛ fɛɛ amɛyi wɔ jɛmɛ. But they never, kɛ lɔle lɛ ba, kɛ owo taxi lɛ, ebaa park. Ofainɛ, obe lɛ eshɛ. Oba ni obayi. Wɔ miitao makɛɛ, obe lɛ eshɛ. Yɛ Zongo duka. Kɛ owa, yɛ vote, yɛba Honorable Agnes Naa Momo Lartey. Yoo. Agbɛnɛ last person, last person baawie. Last person. Dabi, maya nɛkɛ gbɛ. Kɛkɛ miba assembly biɛ jɛ, bɛ misa miba. Bɛ nyɛnu shishi. Ofainɛ yoo. Atsɛɔ mi Isaac Minta. Yoo. Ofainɛ miitao mawie nɔ ko fioo about mɛni. As far as nakai fee roads lɛ. Ofainɛ last 4 years lɛ, MP ni wɔyɔɔ ji Afole. Afole was Minister of Fisheries. Aha lɛ contract akɛ kulɛ ebafee abɔ eha Nungua mɛi. Eyawo container kome kɛba jɛmɛ. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ba Nungua ni ekɛɛ minister, baawo nɔ atsɔɔ nɔ ni ofee. Gbɛ po ni ekɛ lɛ ayi nɔ kɛtee, mimami kɔ yɛ jɛmɛ bɛ fɔ. Nana Akufo-Addo kɛɛ mi, miyi shi. Miya nɔ ni wɔfee nɛɛ. Because gbɛ ni ayi nɔ kɛya. Mi nɔ, ima, ole ni gba ta nɔ sɛkɛ wa. Mi nɔ wa mɛi kɛ Afole ba round two lɛ. Kɛ wɔfee atale ko, wɔma round two, please. Amɛ wɔ kɛ amɛ shi. Because mɔ ni wɔtaoɔ lɛ, amɛkɛ lɛ ba. Shi mɛni lɛ, wɔya Afole 9,000. Wɔbaaye mɛni 12,000. Mark it on the wall. Mark it on the wall. Yoo, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, agbɛnɛ maba nɛkɛ gbɛ. Maba nɛkɛ gbɛ. Hello, hello, hello. Maba nɛkɛ gbɛ. Ofainɛ, nyɛfea adi, ofainɛ, makpa fai akɛ nyɛbaha ni amɛwie. Nyɛhaa ni amɛwie. Ofainɛ, ofainɛ. All right. Tsɛ ogbɛi ni agbɛnɛ obɔi wiemɔ. Okay, ofainɛ, atsɛɔ mi Arnold. Miyɛ Spintex Road. Ofainɛ, submission lɛ fɛɛ ni afeɔ fɛɛ, mina akɛ shi, it's all about noise making. And we make a point. Esa ni anyɛ afee diŋŋ ni e message lɛ e cut across. Onu mishishi? Ejaakɛ. Ofainɛ, o time lɛ, okay. One thing mawie akɛ shi, Ghana first. Ghana first. Ewo, oh. All right. Ewo, ewo. Ofainɛ, je shishi ekoŋŋ. Ewo, wiemɔ osane lɛ. Ofainɛ. Wiemɔ osane lɛ. Sane lɛ ji akɛ shi, sane lɛ ji akɛ shi. For the past 8 years, kɛ otsɔ akɛ shi constituency, we are talking about Krowɔ, not Ghana at large. We are talking about Krowɔ. Makai, amɛ former MP, which is Kwei Kuma. Kweku Manu eba for 8 years, ewie yɛ parliament. Ewie one word yɛ parliament. And, oh, there's a census going there. Ni mawie akɛ shi, oh. Wiemɔ, we can hear you on air, so don't, we can hear you on air, so it's fine. Ewɔ, because wɔtsɔɔ nibii ni afee yɛ Krowɔ, mostly, I'm not talking about NDC, NPP. NDC bafee eko, NPP bafee eko. Shi kɛ okwɛ, MP nɛɛ lɛ yɔɔ nɔ. We expect best from her. For her to do best. I'm a young guy coming up, and these are my brothers and sisters. We are supposed to enjoy the benefit as youth, and we are not enjoying that. Fine, I know they love the MP. They have passion for her, which I love it. But first, we should consider that we want the progress of Nungua. That's what we want. Shi kɛ eba, they are talking about love. Ofainɛ, love, obe love. Eshi. Obe eshi. Miha bo 2 minutes. Ofainɛ, ewɔ, nɔ ni tsɔɔ ji akɛ shi, engineer, ebako bo, ebako bo. Shi, he has been contracting road. Kɛ oshi adekɔn fɛɛ, that's what he's doing. So miwie ji akɛ shi, we should find out. All right. Ofainɛ, namɔ eko baawie? Hani mɔ ko awie. Ofainɛ, namɔ eko baawie? Oh! Ofainɛ, yes. Ofainɛ, wiemɔ. Anybody can take them. Anybody, anybody. Anybody, anybody, yes, anybody. Good morning. Good morning. Please, my name's Please. Hello, hello. Nyɛfainɛ, eshɛ wɔ 10 minutes pɛ. Agoo, agoo. Eshɛ wɔ 10 minutes pɛ. Eshɛ wɔ 10 minutes pɛ. Ewɔ kɛ nyɛfee dede, wɔnuuu nɔ ni mɔ ko mɔ ko baawie. Eshɛ wɔ 10 minutes pɛ. Nyɛhaa ni wɔkɛ time lɛ atsu nii. Wɔna fɛɛ ni wɔbaanyɛ wɔnu nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ baawie. Ofainɛ, dabi, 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 dabi. Hello. Please, before I'll say anything, please, before I'll say anything, please, I want my fellow brothers to keep quiet for me. Nyɛfainɛ, nyɛfea diŋŋ, nyɛfea diŋŋ. They are distracting the program. Nyɛfainɛ, nyɛfainɛ, wɔmiikpa fai yɛ heshibaa mli. Nyɛfainɛ, heshibaa mli. Nyɛfainɛ, heshibaa mli. Okay, we can hear you on air once you have the microphone. Good morning to my fellow brothers and sisters. I'm starting your time again. My name is John Leo Mensah, popularly known as Agra Maswin. See, I'm happy that my fellow brothers, the NDC candidates, have backed some people to come. I want to put a challenge among the aspirants who has worked more than me. This election is about development. Let me ask Honorable Naa Momo, Agnes Naa Momo, that concerning sanitation and our roads, or even our human personality, what has he done? Nothing. They are here thinking about what to eat, but they don't think about the community development. Thank you. All right. Question enyɔ pɛ, masi yɛ na maya. The question pɛ ji, engineer, atsu nii yɛ highways 30 years. Efamily bii fɛɛ, namɔ ewa jɛmɛ, namɔ ewa highways, po ni atsu nii yɛ jɛmɛ. Enyɛ lɛ jɛmɛ kome po ewa. How much more? Maŋ muu fɛɛ. Nɔ ni ji enyɔ. Ekɛɛ fɛɛ Nungua gbɛ. Nyɛ kwa. Amɛhiɛ, amɛhiɛ. Great future gbɛ. Fɛɛ basaa. Enyɛ fɛɛ. Lɛ gbɔŋ. Tɛmɔ nɛ mi yɔɔ. De tsɔ nɔ ma nyɛ ba. Yeah. Yoo, nɔ ni mitao mawie pɛ ji, yɛ wɔ MP, ni ji Honorable Doctor Agnes Naa Momo Lartey. Ona mɔ fɛɛ mɔ ni baawie, ebaatsɛ egbɛi. Ni mɛi ni yɔɔ biɛ hu fɛɛ, Nungua mɛi sɔŋŋ ji mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Gbɔ ko bɛ mli, gbɔi ni yɔɔ mli fɛɛ, Nungua mɛi sɔŋŋ ji amɛ. Akɛni Naa Momo sumɔɔ nitsumɔ, lɛ tsu ni ji mɛi bawo hewɔ, mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ akɛ ekafo enitsumɔ. Kɛ otee Cocoa Beach Road lɛ nɔ, he ni gas filling station lɛ yɔɔ, esɛɛ tuuntu lɛ, gutter agbo ko kã jɛmɛ waa. Afole ba, engineer yɛ maŋ nɛɛ mli so many years. Nakai gutter efeee. Shi Naa Momo, ni eba nyɛsɛɛ, Naa Momo ba 4 years nɛɛ, ebafee gutter ni yɔɔ Cocoa Beach Road lɛ nɔ yɛ gas filling station lɛ sɛɛ. Kɛ otee Cocoa Beach nɔ hu lɛ, Nyɛna gutter gbo ni Okokobitsɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ nɔ Naa Momo yawo machine. Eyawo machine. Kɛjɛ wala. Abajie gutter mli fɛɛ. Engineer yɛ maŋ nɛɛ mli ni efee. Afole yi nɔ, afole fee. Naa Momo bafee enɛɛmɛi fɛɛ. Ofainɛ yoo. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba, enyɛ Naa Momo. Ofainɛ, ofainɛ yoo. Akɛ efeɔ, ekɛ bii. Ofainɛ yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Kɛ ye kɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ehe feɔ. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Tswa, no mɔ ni bla jina. Yao. Okay, agbɛnɛ wɔbaaha assembly bii lɛ a respond. Kɛkɛ, maha nyɛ 2 minutes. Maha nyɛ hu 2 minutes. Bɛ wɔkɛ wɔnitsumɔ lɛ aba naagbee. Agoo. Amen. Agoo. Amen. Yoo, efɛɛ, atsɛɔ mi Honorable William Agoo Dai. Miji assembly member yɛ Antwi Gɔnɔ. Efɛɛ shi yɛ nyɛmi nuu lɛ submission ni efee before. Ekɛɛ aha wɔ motorbikes. Ni wɔhɔɔ motorbikes lɛ. Miitao makɛɛ lɛ akɛ shi, kɛ eyɛ proof akɛ wɔtao mɔ ko hɔɔ motorbike lɛ, eba proof. Oyi klɛŋklɛŋ. Wɔyɛ assembly mli. Ni awie about wɔ member of parliament. Enibii ni etsuɔ, kɛ enibii ni efee lɛ, amɛkɛɛ wɔmale. Shi assembly wɔyɔɔ, wɔle akɛ shi anytime ni common fund baaba, ni esa ni a release aha wɔ MP ni ekɛtsu nii lɛ, it take us some months, some years, ni a release wɔ. Sometimes we the assemblymen, wɔbaa fight, then abaa release common fund aha MP. By then, ekolɛ e use shika kɛfee nɔ ni esa ni efee momo, ni abaa release. Kɛ polyclinic ni ma jɛmɛ, obaana shi akɛ tsɛ eshwie etee, akɛ shi tsɛ eshwie ko nɔ. Eshwɛ shika ni akɛbaa shi ta shwie nɔ, common fund eba, ni esa ni akɛha lɛ, ata shika nɔ. Ni Joshua Boakye, eta shika nɔ, ekɛha lɛ. Daa nɛɛ, ni wɔwie, oblahii awie about wɔ meetings awiemɔ. Wɔ assemblymen ni wɔyɔɔ nɛɛ, obaana akɛ Joshua efee nibii yɛ maŋ mli, ni ekɛ NPP candidate eye eyi. Meanwhile, we as a assembly members, as a stakeholders, ni esa ni wɔkura maŋ, eshi wɔta shi. Nɔ ni amɛkɛɔ wɔ ji akɛ shi, daa nɔ ni amɛkɛɔ wɔ ji akɛ shi, amɛshwie wɔ yɛ assembly. Now, I don't think actually that's the rules and regulations kɛha Local Government Act ni a-use wɔ. Wɔmiikɛɛ Nana Addo akɛ shi, for the next weeks coming, kɛji etsu nɔ ko yɛ Joshua he, ni ebaa call Joshua into order akɛ shi, the assembly is not working. Nɔ fɛɛ nɔ ni atsuɔ yɛ jɛmɛ is working on autonomous. Ni ekɛ kɔbɔto power miitsu lɛ, we will take it ahead of Joshua. Ni wɔbaaŋa assembly ni yɔɔ jɛmɛ, we the assembly members. Nobody can arrest us. Wɔmiikɛɛ Nana Addo akɛ shi, he should talk to a representative of jɛmɛ, ni ji Joshua. Kɛji nakai lɛ, wɔbaa call some to the assembly. No, we are the stakeholders in the assembly. Nobody, we are not afraid of anybody in the assembly. We are the stakeholders in Nungua. Kɛji nɔ ko ba wɔ, the 12 electoral areas fɛɛ, because Joshua, nakai, efee politics, the assembly. Because amɛ appointed six, ni amɛkɛba, ni wɔba as a presiding member, amɛkɛha wɔ, amɛ vote amɛha presiding member, amɛkɛɛ wɔ, wɔbaha amɛ appointees lɛ as a presiding member. We are not ready for that. Kɛji amɛtsɛ meeting lɛ, amɛtsɛ, letter tee, amɛ reply, amɛkɛɛ wɔbafee zonal council. We are not ready for that. Yɛ bɔ maŋ bloŋ, Joshua bɔ maŋ bloŋ, wɔmiikɛɛ Nungua maŋtsɛ, kɛ agbɛnɛ gbɔbu wulɔmɔ, kɛ Nungua onukpai fɛɛ akɛ shi, amɛte shi, ni amɛbi Joshua question. Akɛ shi ebɔ maŋ bloŋ. Nɔ ni, ofainɛ yoo. Teshie, Teshie Municipal Assembly. Teshie, ofainɛ, MCE fioo. Ofainɛ. Joshua fɛɛ Nungua, shi Nungua tee yɛ fɛɛ. Ofainɛ yoo. Yao. Ofainɛ, kɛ wɔtsɛ nɛɛ wie ta, nyɛbaawie kɛkɛ, amɛwie kɛfo. Hello. Ofainɛ, oyɛ 1 minute. Ŋkɛɛ agoo. Amen. Efeɔ akɛ, mibiɛ ni midamɔ, mada TV3 shi waa diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. First lɛ TV3 lɛ, wɔna yɛ shɔŋŋ. Shi bianɛ, amɛtsi kɛba wɔ agbo lɛ naa. Yɛ mɔdɛŋ ni amɛbɔ hewɔ. Bianɛ, manyɛ makɛɛ amɛ akɛ shi bianɛ, TV3 etsɔ the king of kings in media relationship. Bianɛ, kɛ eko kɛ shidaa baaha Johnny Hills. Kɛjɛ Johnny kulɛ, kɛ wɔteŋ mɛi pii wɔnaaa nibii komɛi. Johnny egbele youth lɛ hiŋmɛi, mikɛ youth lɛ baawie, ebaashɛ be ko, ni amɛ school ni amɛtee lɛ, amɛnaaa he sɛɛ. Wɔkɛɛ fɛɛ, amɛbɔ Johnny toi, Johnny eha nɔ ni yaa nɔ yɛ Ghana fɛɛ, kɛji wɔnu ni wɔna ŋwɛi bianɛ wɔna. Wɔkɛ shidaa baaha TV3 kɛ Johnny. Nɔ ni ji enyɔ kɛba Nungua maŋ mli lɛ, Fantemɛi kɛɛ sɛɛ, kwati kwati wɔma wo ntama. Ɛya tie ni diŋ. Wɔbi MP. Mami, incoming MP ni amɛkɛɛ engineer akɛ mɛni so far, many years lɛ, mɛni enyɛ etsu yɛ Nungua. Enyiɛ, ni ewele kɔŋji anɔ akɛ efee gbɛ. 5 years nɛɛ, gbɛ ni efeɔ, jeee lɛ kotoku shika ni ekɛfeɔ gbɛ. Gbɛ award momo, no klɛŋklɛŋ efeko nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Wɔkɛɛ lɛ akɛ jeee maŋ nɛɛ mli ni wɔkɛ lɛ yɔɔ. Eya here yɔɔ, ni eyahi jɛmɛ, ni mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛnyɛ amɛtsu amɛnii. Tswa, no bɔ ni ajɔɔ. Yeah. Okay. Hello. Ofainɛ, kɛ nyɛwie nyɛta, bɛ wɔnyɛmimɛi hu ewie, bɛ wɔkɛ wɔnitsumɔ aba naagbee. Yeah, you are on, you are on. Hello. Hi, wɔnu oye. Yes, thank you very much. Mibaasumɔ ni ma correct. Ofainɛ, maha bo 2 minutes. Ofainɛ yoo, mibɛ problem. Masumɔ ni ma correct nibii komɛi ni amɛwie. Ona he ni wɔta. Atsɛɔ lɛ Gifford Project. Ekolɛ amɛle. Atsɛɔ lɛ Gifford Project. Egbe Tsado road side. Ni NDC commission fɛɛ, ni wɔna funding kɛha. Hewɔ biɛ ni wɔta NDC ni fee. Miitao ma correct kɛ nɔ ko nɛ. No ji one. Amɛkɛɛ sanitation. Wɔ MP lɛ efee sanitation unit. Ni wheelbarrow, shovels, nɔ fɛɛ. Ekɛɛ mɔ otaoɔ nɔ fɛɛ, kɛ otaoɔ ofee clean up lɛ, yaa free, ekɛbaabo. Ebaasa wɔ kaplɛ nɔ kɛfee clean up lɛ. Hewɔ efee sanitation unit. Shi miiba. Miiba. Wɔ Nungua. Ni Nungua. You see, amɛ enter be. Nungua, kɛ oba education lɛ, NDC ebɔ mɔdɛŋ fe mɔ fɛɛ mɔ. NDC eba schools blocks fe mɔ fɛɛ mɔ. NDC eba education unit fe mɔ fɛɛ mɔ. Baawo kɛ DUSEC, mute DUSEC. Ona girls dormitory lɛ, NDC ni ma. Ona lower block lɛ, NDC ni ma. Hewɔ school lɛ, wɔyɛ amɛhiɛ. Kɛ eba health lɛ, NDC eba polyclinic. In the history of Nungua, NDC eba polyclinic. Kɛ eba water lɛ, NDC ma desalination plant. No hu NDC ni ma. Kɛ eba roads, nobody, and I say nobody in Krowor baakɛɛ shi efee roads fe NDC. Hewɔ every sector, NDC ebɔ mɔdɛŋ fe NPP yɛ Nungua. Kɛ osumɔ sports, ona Nungua town park lɛ. First, mɛni ni, rocks ni. Shi NDC fee lɛ, mɛni, efee lɛ grass. NDC fee lɛ grass. Ema CHPS compounds. Ema CHPS compounds. Hewɔ kɛ akɛɛ NDC yɛ Nungua. Ema market, Sokpoti market. Sokpoti market. Hewɔ NDC kɛ JM, they have done everything in Nungua. Amɛtsɔɔ nɔ ni amɛfee. Each, every sector. Health, education, economy, market, everything. Each of them. Amɛtsɔɔ nɔ ni amɛfee. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Ofainɛ. Kotey. Kotey. Nyɛfainɛ. Minyɛmi Kotey wie. Maha bo hu 2 minutes. Ofainɛ, Nungua biɛ nɛɛ, naa, oh, naa, efee nɔ, efee. Naa, ofainɛ, Nungua biɛ nɛɛ ona. Ayɛ nibii enyɔ ni obaakɛɛ akɛ no ji critical yɛ Nungua wɔteŋ, ni ji water kɛ road. Ofainɛ, mɔ ko bi akɛ Nunguanyo ji mi lo? Atsɛɔ mi Kwabla, afɔ mi yɛ Nuumo Gaiza shia mli. Yɛ C5 jɛmɛ. Hewɔ mɛi ni wieɔ, miyɛ Nungua dada fɔ amɛ. But naa nɔ lɛ. Nyɛhaa ni ewie. Ofainɛ, we can hear you on air, so you can talk. Ofainɛ, road sane ni awieɔ nɛɛ, naa, awie road sane. Road lɛ, wɔya maŋ mli. Ni, naa, wɔya maŋ mli. Ni oyakwɛ akɛ namɛi ji mɛi ni damɔ road lɛ ni afeɔ nɔ. Kɛ NDC ni feɔ road lɛ, NDC ni baadamɔ nɔ. Naa, hani wɔkwɛ nɛkɛ major road nɛɛ ni afeɔ nɛɛ. Kɛ wɔba electoral vote lɛ naa, NDC ji mɛi ni ebenefit yɛ electoral vote kɛji otsɔ from Osu kɛmiiba ni okɛbashi Nungua. Nɛkɛ road nɛɛ, it is Gordon Guggisberg Road. It took NPP to touch this road. And nɛkɛ road nɛɛ kɛ agbe naa, obaana the benefit ni baaha Nungua maŋ. Immediately ni abaafee road nɛɛ. Naa, ona, amɛwie nibii pii. Wɔ MP lɛ, the bottom line ji akɛ shi, wɔ MP lɛ, ebɛ touch with the members, with the citizenry. Wɔ MP lɛ, dani obaanu akɛ amɛmiitsɛ gbɛ, ba akɛ machine ema car nɔ, ni atswa elala, e poster ni pɛtɛ car he lɛ, eyɛ popular fe wɔ MP lɛ. Hewɔ naa, nɔ ni wɔwieɔ, I mean, nɔ ni wɔwieɔ ji akɛ shi kɛ oba engineer, ni engineer bako nɛɛ, e-use e lobbying skills, politics is about lobbying. E-use e lobbying skills, akɛfee inner roads aha wɔ. Kwɛmɔ, Odamite Road lɛ, be ni gbekɛbii ji wɔ, nu tsɔ jɛmɛ kɛjɛ Blɛkɛsɛ sɛɛ kɛmiitsɔ Latter Day Saints lɛ. Onyɛɛɛ ni oshɛ yɛ Odamite Road lɛ nɔ. Shi ŋmɛnɛ, eha ni abafee ni Odamite Road lɛ e-meet the Nautical Road lɛ ni yaa. Kwɛmɔ, nɛkɛ jara nɔ, the only person, nɛkɛ C5 road nɛɛ fɛɛ, abi akɛ namɛi fee. Mɛni, Adjei Boye, Adjei Boye ji mɔ ni ekɛ community health ba Nungua maŋ nɛɛ mli. Kɛ awie nu, ema kɛ nu sane. The only MP ni ekɛ nu sane eba Nungua is Adjei Boye. Ni amatsɔɔ bo kɛji otee Gbabuku lɛ naa, Gbabuku lɛ naa tank lɛ ni ma jɛmɛ. Adjei Boye before that lɛ, no mli lɛ Mister Norman shia hiɛ, jɛmɛ ji he ni wɔfɔ nu yɛ. Hewɔ naa kɛ awie mɛi ni tsu nii lɛ, NPP ji mɛi ni tsu nii fe mɔ fɛɛ mɔ. Ni NPP baa-win election mli lɛ. Tswa ni omanye aba wɔ. Ofainɛ yoo. Yoo. Efeɔ mi akɛ, wɔkɛ wɔ Wɔkɛ wɔnitsumɔ ni wɔbatsu yɛ Krowor constituency lɛ baaba naagbee. This is how we draw the curtains down on today's episode of Constituency Manifesto. It's a very charged atmosphere out here at the Nungua station, opposite the Nungua Secondary School. We will be coming to your constituency next. You can connect with us with the hashtag Community Manifesto across social media platforms if you'd like us to come to your constituency. All right, the atmosphere is very charged. I can barely hear myself. And so I'm going to say goodbye now. Thank you so much for watching. This is Community Manifesto coming to you live from the Krowor constituency. My name is Naa Ashorkor. Thank you.